warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 6 mac 2019, añí Nur Hawalong onoráre Rohingya MCN or hóborottí ar Mukor TV ttí dunuwattí hóbor asé, yíantu saibá. Foila cúrut mazé ijjotor bát. Ijjotor terfar, beijjotor tottar gor. Dusára hoódde Rohingya uggúa femili, iín zedinor hotá, zedinor e hotá. Rohingya uggúa femili, kiyé kessú goillé ar kiyé kessú goillé, joltittú jolti hái fare de héndilla ekkán cis. Rohingya hoóde híba kiyé hoilé, Rohingya ye zodi honó omro mu no gorédde étella duniya ola juab di félar, hotá iínoré de asé, aijja ehsas gorá zaibo. Rohingya, ijjotor terfal, beijjotor tottar gor. Añára cis yíanoré Arakan Salvation Army ye yían goijjé de yíanoré bála kiyólla, yían óiye, yían añárattú dec báñgi giyói, bekkín terfalor tola aigiyói. Toi terfalor tola aigiyói de étella añára de asé ki hoi farir, terfalor tola aigiyói hoóde eçé añára de asé kessú manúic kúci, mumikká acá, ar kessú manúic perecan. Óru guccí gom noó en hoiyóre uwa. Kessú manúic perecan. Uin bekkún asé, iínoré dóri. Kiyólla en hoilé, añára age decót táikkilám, decót aiccílam, Bormar dec. Decót táikki, decót aiccí, decór mazé añáráttu, añárár boitte añára siza zaga, miza zaga, ene hóros ode nái. Hóros asé maincótti, zar zar namot tar tar preza asé, preza lamattú lekí diyé de yían kiyé nosaá de furiyóre étella, híin añár buli tháre de. Bíçar hóros, bíçar hórosor lamattú ziyán lekí de, bíçar hórosor uottú ziyán lekí de, híyan nizor buli toré hóros yían diya zadde, ostháyi, honó dhoillalla tui siza gorí táikkos de étalla, yían honó dhoillalla en hoilé tor orijinal nái eri. Bas tui táikkos de yían. Yían tor, mogor yían tor. Tottí udda tor nai de óile, tottí yían ki tor? Sorkare dedde, yían tor. Tottí ekkán bíça asé, Bormar mazé gór asé. Yían tor. En hoiyóre toré ekkán bíçar hóros diyé. Kiyá maincé hoijja diyó buliyóre, maincé ekkán zagat táile har hoddúr ot no táibo, bák no buzíbo, itargán uite tanibo, itargán uite tanibo de étalla híyanore tuáñr buli hoiyóre héndilla hábos diyé de, hábos híyanor nicottú dhákottú leká táke, yían toré ostháyi hísafe diya zadde, yayi. Yayi hísafe diya zadde, yían tor orijinal no. Tui udda zodi orijinal no de óile, yían ki orijinal? Hétalla añára kúci di. Hétalla añára kúci di. Bekkún bái endottí cis yían buzíte yó, beci buzí yóre zodi fal mari zar goi de óile yó, zaite zaite zodi suk kaçi zar goi de óile yó no deké, yá beci buzí fal mari zar goi de óile no deké, ar zodi no, Borma leká, kaázi kaáke gulguilla zodi dekíle yó, héçe foríle, foríyóre zodi bútore kessú no tár de óile yó no buzé. Kiyólla, añárattú dec accíl, añára decót foida óiyi, añára badda soiddó guccí foida óiye, añára dece anor bagi, dece anor hók ola, dece anor asas, iín añára hoói farim de. Lekin añárattú zodi honó mikká ekkán zodi añárar cis buli hoóiyoré hé decor hókumottú, añárar cis buli hoóiyoré zodi añárar ekkán orijinal dokument zodi añárar bútore no raké de óile, añárar zibá sorkar boinné íbaré añára sorkar banaiyó. Hotobar bút diyóre sorkar banaiyí, boóut bar bút diyóre sorkar banaiyí, sorkar banaiyó. Yar baade no, híba zodi añárar eçe zodi héndilla, hítarare bút diyóre banaiyí de, tará boni zaile goi, añárare fitin loora. Lekin tará bonibar cót, bonibar age añárare ekkán habos no de de, tuáñra edecót teng hoiyóre nái. Añárar lá kiccú nái ódode. Honó maincé hoói no fare, hóde añáttu lal fothó asé, dhola fothó asé, híin lobálai de none, híin lobálai tuáñre ki diyé, hóde yayi kepra furai ki, yayi kepra lamattú lekí raikké de yían deikkó né. Yayi kepra hóde tuáñre ekkán lolose diyé de, honó dhoilla temporary. Te temporary diyé de cis íba manúic íbaye, íbar namot mazé kiccú nái. Manúic íba nize temporary honó dhoilla óiye de óile, manúic íbattú hóde añáttu bíça accíl, añáttu dui dui hani zobin accíl, añáttu ekkán ek kuinna bíça accíl, añáttu hóde tozzar sáni, toinor sáni tottar gór accíl hóde. Añí decót mazé bicí cánti, añáttu duwá muc accíl, añí bicí cánti gorí soillí de, añáttu dec accíl, terfalor tola agiyé goi. Mora miya homan, o bekuf, toré te faiyé. Toré te faiyé. Kiyólla, tui yá ekká pura nise fori no faros de, yá tui furai giyos goi. Híanoré tui zudi zeétto odin kamiyabot táiti, yá ikkára híanoré bodoliyoré asóli loi faittí. Yían yai uán orijinal. Orijinal loi faittí buliyóre tui hoi faittí de ki, añáttu de accíl. Aiccé de yíanoré bodoliyoré hóde añáre uán diyé de, tóile tui fúrai giyós goi. Tui dec yíanttú marum ói giyós goi, toré marum gorí félaiye. Hétolla añára kúci de. Kissú maincé uán fori nofariyóre, íte ki gorér? Foçor, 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 mastor ókkol, ítara foçor, foçor gorér. Yían to fori nofare íte. Ki hoódde? Manúic beggúnoré terfalor tole loi aiccé en hoór. Kom se kom terfaló bout bála óiye. Sailé terfaló bout bála óiye. Kiyólla? Terfalor tolottú añára hók loiyóre zai faribálla surot ekkán asé añáráttu. Lekin dec yíanor mazé zudi yián tulóte aró 20 ya 80 bosór giyói, aró 80 bosór fán zudi añára endila tákileyó, añárar honókkán 80 bosór fán dec cúrut boniyóre zeddúr Britice dibaccót mazé zeddúr koumoré faida gorí diíl, híin añára kéyal nogoitté nogoitté, nosaité nosaité nosaité, 70, 75, 80 bosóror matát zaiyóre ebbe fúrai gel goi de. Nosaité. 80 bosóror age zeétte dec diíl, 1948, 47 or mazé zeétte dec der, Ruáingaré, Ruáingar ura, Ruáingaré loi, Ruáingar siti loiyóre, Ruáingar héndila sistem loiyóre, Ruáinga asé de yían loiyóre, Ruáinga diya bailo, Ruáinga diyé yó, Ruáinga namor hár kiccú óilde yó héndila accíl. Híinoré añára zaate zotton nogorí nogorí, zotton nogorí nogorí, híinoré añára bori norakí, híinoré añára kéyal nogorí, híinoré ijjot nogorí, híin átottú zargói de hoói fari baade nizam mari táki, mane hossó boddol de añár fidde dhañço asé, sañra dhañço asé, toi honíkiye marilé mottor holla gala balaiyum, sañragan lagai diyum, engoi fil lagai didi, fil lagai didi, aijja bekkún giyói átottí. Átottí bekkún giyói. Zodi añár orijinal kaád táito, añáttu orijinal pawar táito, tóile añáttu bekkún añár namor mazé táito. Yá bekkún nokoli ói giyói, kaáto nokoli, pawar nokoli, bekkún tijari ói giyói de hétolla buliyóre, añálla buliyóre, hé decor mazé Afgani zobin accíl, bíça accíl, tottar gor accíl, yáttu baró terfalor sáni bicí izzot óiye de. Yáttu baró terfalor sáni bicí izzot óiye de. Tóile kiyé zará bicí buzér, ítara hoói faribó. Kiyá ítara bec buzér dua. Ar hodúne nobuzí yó failler. Óil faldar faldar, fuçí yó faldar hoór dua, óilor óil de, óil mas faldar de. Noiya der maicá faní faiyé, híte faldar. Kiyá lamattú táiyore faní foón uá, lamattú táiyore uore dahá no za. Kiyá der maicá faní ekká búl no ne. Íte hétolla hóil faldar en hoódde, hóil faldar faldar, fuçí yó faldar en hoódde. Fuçí mas fal maille fúana uçé goi. Óil mas fal maille fúana nuçé, meçit táa de, fanít fore de. Tóile dhoóñr gua zibáye faldar, híte ekkán sítholla faldar óite fare, híte ekkán sítholla faldar, híte honó mikkátti ekkán izzotor sára tuar héndilalla faldar óite fare, híte nize neta boner óite fare, híte honó ekkán gonmala ere honikiyólla hoijja diyóre nize dase kiccú gorer, fuçí giyalla faldar de. Fal marar mazé kulot uçíbi goi de, tui lami uddá no faribi, faní no faiyóre tha mariyóre moribi. Fuçí kiyólla fal dodde? Óil faldar faldar, fuçí faldar en hoódde, moilla masó faldar en hoódde. Akérottí kuráiye kuittá mariyóre háibo, faige kuittá mariyóre boiyat dóraibó. Te hétolla ijjotor bát, ijjotor bát, ijjotor terfaló bála, beijjotor tottar gorottí bála. Beijjotor tottar gorottí bála. Ruáinga hoóde íba endila dhoóñr femili ze Ruáinga harbar kiyé sóoler ar kiyé no sóoler. Kiyólla zodi se añára bekkúne ekatta báfe ekí femili goiddol gorí, Ruáinga femili dol gorí zodi añára saport goittám buliyóre, añára Ruáinga femili dol goríyóre zodi, ek ceñarar bolo bol, añára zodi aró age baritam, añára joldittú joldi zase muddot foijjonto foóñsitam boi, añára ekzone randá bara goille hotón thaim laibo, gonthá, 2 gonthá, dui tin zone gorí dile adá gonthá. Góror femilir hotá. Dui tin zone gorí dile adá gonthá, 10 minit, 5 minit, 20 minit. Alhamdulillah. Toi ekzone gorí dile bana dóro, 2 gonthá zaibo goi. Ítare 2 gonthá thaim diya foribo. Toi yaiyo zodi ze Abu Ammar ekzone gorér, íbar fiçottí koum asé, aró no gorír de ítaró zodi goittám buli añára aró age foóñsitam boi. Añára aró age foóñsitam boi. Étolla añára dase kucíc goríyum, ekzon no, añárar aró 10 bái ziíne no gorér, hítararé milai loibolla buliyóre. Taráttu de hotá bicí fedar ói giyói ítarar gín. Hotá fedar óile yó, taráre toó zodi milai faille añárar faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.